Padahal memang kola, cok. Kenyang. Coba. Nah, tunggu dia, gelap. Yang gelap-gelap ini yang paling bahaya. Itu masa panggal, masa panggal tapi pasti. Welcome, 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 welcome back with me, Ferry John, di channel Apa Kabisa? Gaskan dulu, enak. Apa kabar pasuk-pasukan Bang Pei? Semoga sehat-sehat selalu, semoga bahagia selamanya, everybody in the sky. Konten kali ini katong akan mereact TikTok. Apa saja yang seru, apa saja yang mantap-mantap, apa saja yang aduhai, nanti katong akan lihat. Langsung saja katong check it out. Jangan lupa like, comment, subrek, di-share juga, jangan sampai lupa supaya Bang Pei bisa tambah semangat dalam menjalani hidup dan kehidupan sehari-hari. Itu baru batul. Aduh. Pegang kayu tuh, Nona. Pegang kayu, pegang kayu. Ya. Jago sekali, jago sekali, jago sekali, jago, jago, jago sekali. Jago par batanam kasbi. Itu baru batul. Bibit-bibit unggul ini, Bos. Ini bibit-bibit unggul, bibit-bibit unggul dan pilihan. Itu baru batul. Keseruan di balik penjara. Coba. Nah, fokus yang seng pake baju tuh. Fokus yang seng pake baju. Enak, enak, enak. Itu. Asik. Cek, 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 cek. Hey. Asik. Asik. Banyak dong. Ciki dia, Bos. Ciki dia, Bos. Ontal dia, ontal, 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 ontal. Musti bagitu. Gas tarus. Jang kas lapas. Ciki dia, Bos. Ciki dia, Bos. Asik. Enak. Aduh, aduh. Coba, coba nona ini apa nih? Mone, Mone ST. Oke, siap. Iya. Yo. Kalo samua nae tetap talucu saja. Saking licinnya, Bos, sama jalan tol. Asik, itu baru batul. Hampir terjerumus dalam nuansa kegelapan. Itu baru batul, next. Basar, Bos, basar, basar, basar. Basar skali. Basar skali dia pung cita-cita. Aku ju deng love you, ngana balas I love you too. Bilang pa mama mantu kita so siap, ta so siap, ta so Eh, setangka naga, eh. Bilang pa mama mantu kita su siap. Katong su siap sudah nih. Aduh, manampung nih. Mama mantu e, tolong dolo. Itu warahmatullah. Ini salah, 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 ini yang benar. Yang muda-muda bagitu musti langsung tembak, tembak langsung di dia pung bantal. Seng pulang manyasal. Aduh, nona e. Le nona, le nona tu jadi pengen jadi guru penjas. Pengen olahraga setiap hari, asik. Itu baru batul. Coba. Nah, coba dia, galap. Yang galap-galap ini yang paling bahaya. Itu masa panggal, masa panggal tapi pasti. Seng ada jalan, memang seng ada jalan, bos. Nona sama mesin potong rumpu. Sampe mangkola, cok. Kanyang. Su sama batu goso. Goso tarus supaya tajam. Makanya jang talalu smangat. Nona su lia sama noga. Akang lengket-lengket bagitu, tapi akang manis. Itu baru batul. Oke, jadi bagitu dolo katong punya konten di hari ini. Semoga terhibur, semoga menjadi penyemangat buat teman-teman semua yang ada di luar sana. Oke, sampai baku dapa kembali di konten-konten selanjutnya. Itu baru batul.